Lagée nyoe musibah. Trok bak minyeuk meuhai. Keujeuet lam até lôn. Sehingga watée lôn bloe minyeuk, malah uroe banjir ka mulai lôn jak, lôn keulileng, lôn keulileng gampông. Han lewat honda, lôn peudong honda, lôn jak ngon tapak. Lôn yue boh minyeuk, ka jeuet lah watée banjir 15 ribée, alasan susah jak cok bak SPBU. Lheueh banjir, nyoe inoe hat uroe na keudée nyang peubloe minyeuk 20 ribée. Na nyang 15 ribée. Na nyang 25 ribée. Sampai lôn tanyong bak awak meukat. Nyoe tanyoe bék gadoh tapeusalah awak meukat inoe. Na pedagang-pedagang keucil bak geumita raseuki biôk, kadang laba 2 ribée, kadang laba 3 ribée. Beudôh geutanyoe takheun keu awak meukat, meukupong takheun. Sehingga lôn tanyong, lôn kheun bak awak meukat. Bunoe lôn kheun watée lôn jak keunoe. "Hai bang, keujeuet meuhai that neupeubloe minyeuk?" Nan teupeu jaweueb mi. "Lagée haba nyan cit Teungku." "Lagée haba nyan kiban?" "Awak nyoe Teungku, awak nyoe ipeubloe keu kamoe meuhai." "Awak nyoe Abu?" Lam até lôn toh awak nyoe. Ilôn peunasaran lôn. Toh awak nyoe, awak nyoe nyoe toh. Teuingat lôn Abu haba ureuëng tuha awai. Keunan masa-masa hai ureuëng tuha awai, watée geutham han geubi jak u lampôh. Hai aneuëk meutuwah, bék kajak u lampôh. Keujeuet, macik takheun lagée tanyoe, ataupun abu cik, na awak nyoe i lampôh. Tatanyong lom, toh awak nyoe? Hai na bui lam lampôh. Na asai. Teuingat lôn sira lôn boh minyeuk. Peue awak nyoe nyoe bui ngon asai ka mulai meu'en ngon minyeuk. Nyan lôn teuingat lôn. Hai teuga até mi. Dubnoe musibah. Masyarakat dalam keadaan kelaparan, masyarakat dalam keadaan kemiskinan, dalam keadaan kehausan, item peumeuhai minyeuk. Ternyata na awak nyoe. Hana lôn turi toh awak nyoe. Nyang lôn ingat bui ngon asai. Kareuna nyan peunutoh ureuëng chik awai, rot geukheun bak lôn awai, awak nyoe lam lampôh bui ngon asai bék kajak-jak ikab kong. Weueh that-that. Kan hana bak minyeuk imeu'en awak nyoe. Bui ngon asai nyan. Hai lôn peugah haba ureuëng tuha awai. Trok bak capli imeu'en. Capli, yum capli daerah kamoe ideh karab 200 ribée. Mainoe hom. Kan hana bak capli imeu'en. Trok bak minyeuk makan. Kan hana bak minyeuk makan. Trok bak boh manok ipajoh. Nyang ban dub tubai pruet manusia. Nyang keujeuet meunyoe awak nyoe mantong lagée nyan akai, nanggroe nyoe hana peuharab nanggroe nyoe makmu. Beuneupatéh haba lôn. Keujeuet awak nyoe le nyang beureumain. Mantong awak nyoe wallahu alam. Dah. Ngon muda. Meunyoe meunan, sudah semestinya yang mulia kepada gurée-gurée, baik nyang mantong lajang atawa nyang ka tuha. Yang mulia kepada seluruh para masyarakat, umi dan ayah, muslimin muslimat, pendengar dakwah, beu Allah bri syurga. Amin ya rabbal alamin. Mi, bak malam nyoe mi hana treb ulôn tuan dong di hadapan droeneuh, hana treb ulôn tuan berbicara. Barangkali meusijeuem leubeh kureueng, kareuna pun malam nyoe na momen nyang geutanyoe preh-preh, yaitu acara aneuëk geutanyoe pembahagian hadiah. Nyoe aneuëk miet ka meunoe ka iduek-duek ikeue lôn. Pajan habéh dakwah, pajan habéh dakwah. Sik preh-preh piala nyan, man cuma malam nyoe ho keu nyak. Hai nyak, bék ilée karu. Malam nyoe apabila awak droe keuh karu teungoh lôn dakwah, maka piala nyang na hinoe mandum lôn yue cok bak Teungku Jona, lôn yue pasoe lam kardus, lôn puwoe pat na moto, ilôn na aneuëk hideh rumoh. Na ka teuduem boh aneuëk lôn. 10 boh aneuëk lôn. Hana bi piala. Ka lheueh lôn peugah bak umi meunoe kon. Nyoe apabila aneuëk droeneuh Ummi teungoh lôn dakwah ipeugah haba, igrob keunoe ichen keudeh, iplueng keunoe iplueng keudeh, nyan piala nyang na dikeue lôn, mandum lôn cok keu lôn, lôn pantho lam boto. Setuju? Na setuju? Bék karu-karu, ka teungeut éh ju hinan sampéng ngon. Nyang bék toe babah ngon geulinyueng ngon, meukab geulinyueng maté. Ka? Ya, jadi bék karu-karu. Ha, enteuk tameulagu. Nyang keujeuet mi tapeuseungab aneuëk ni lé. Meunyoe aneuëk miet hana seungab, nyan hana peue coba-coba geutanyoe tuha. Tanyoe-tanyoe tuha susah. Ya, beuseungab. Satu, dua, tiga, beuseungab. Ka? Mi, malam nyoe Mi lôn mé tuboh ya agak sedikit kureueng sehat. Suara ya agak sedikit sorak serak nyang hana pri tiep malam ulôn tuan acara. Alhamdulillah, karena treb ka geutelepon lé Umi, sebenarnya malam nyoe kon hanya disinoe keunong undangan dakwah ulôn tuan, malah na meupadum-padum pat nyang ka ulôn tuan tunda karena berhubung malam hinoe ka awai phon geutelepon sehingga ulôn tuan langkah bak teumpat nyang mulia nyoe. Lôn pike meunoe kon, peue hana ureuëng gampông nyoe? Teuingat lôn nyoe meunyoe dub noe ureuëng kiban tapeugah haba. Sidroe teungeut, sidroe sakét ék, sidroe teubiet geunteut. Ban takalon ka abéh ureuëng, tapi alhamdulillah malam nyoe neueu pageucik masyarakat droe cukup na jai. Cukup na jai neueu ma ureuëng nyoe, ma ureuëng agam malée pat, peue ka maté mandum ureuëng agam gampông nyoe. Ha? Ataupun janda mandum nyang trok malam nyoe? Beh pageucik, ilôn meunoe hai lôn pike. Dub noe acara geupeugét lé Umi. Nyoe acara nyang luar biasa, geuseudiakan piala. Malah malam nyang ka u likot bak 28 Oktober ka geupeugét acara. Ka jeuet lah malam-malam nyang ka u likot hana hadir teuh keunoe. Tapi malam nyoe keu jeuet hana hadir mi suami droeneuh. Ho suami neuh? Oh, hana seunang geukalon aneuëk geuh lagée nyoe. Ha? Nyoe aneuëk geuh malam nyoe icok piala nyang peunoh deungon keuseunangan, peunoh deungon keugeumbiraan. Pakon han takeubah watée sibok simalam? Nyoe neupeutrok eunteuk haba kiban droeneuh bang. Lheueh neumaneuëk ka lheueh neuh. Tapi bék neupeutrok cit eunteuk na suami nyang beungéh geuh. Ka, nyoe malam nyoe mi bék ilée neuwoe. Keu jeuet bék ilée neuwoe, neupreh aneuëk droeneuh, neugeubagi piala. Man teungku, droeneuh teungku, lôn teupeue hana neubi woe. Kareuna meunyoe kamoe woe, droeneuh hana ngon neuh, susah neuh. Mi, lôn mi mubacut hana susah. Teukeudi ureuëng droeneuh awai neujak woe, malah ilôn meutamah seunang lôn. Keu jeuet, awai neujak woe ureuëng droeneuh, awai lôn jak woe lôn, phon ka susah. Adapun meunoe ju malam nyoe, ho neupageucik ngon masyarakat droeneuh. Adapun meunoe ju malam nyoe, supaya nyak bagah-bagah. Adapun nanti nyak droeneuh ka meunoe ka ipreh piala. Jinoe ju keudeh neujak woe mandum keudeh jeuet. Ya, jadi lôn neukalon malam nyoe. Ya, sampai pajan neuwoe. Kami, mi, kadang malam nyoe han trok bak meuheuet, han trok bak maksud, pula han trok bak selera dakwah ulôn tuan, nyoe beurayeuk that ulôn tuan lakée meuáh bak geuchik. Keu jeuet teungku, lôn han mampu lôn peuturot selera droeneuh mi. Droeneuh ramé meureutoh aneuëk mata, nyang dakwah malam nyoe dua neuk aneuëk mata. Apalagi tanyoe mi laén tanyoe laén selera. Nyoe bukon? Nyoe. Nyang keu jeuet ureuëng awai geukheun meunoe. Ladôm galak putéh lagée krak teupông. Na nyang ladôm galak putéh lagée asoe u muda. Na nyang ladôm galak nyang tincu boh idông, nyang itam lagée boh gadông, keunan cit nyang suka. Adak meudeh han lagot kamoe itam, lagot cit. Ladôm watée takalon pageucik ateueh ureuëng inong cukôp tari geuh. Di putéh, ukuran putéh, licén putéh. Boh idông geuh mancông lagée boh idông cicéng kuang khang. Ban takalon ateueh suami geuh, di itam kléng klot lom. Nyan bèk neujak kheun lé droeneuh, cukôp itam lakau neuh. Bèk neujak kheun, kareuna nyan mungken selera. Keu jeuet ureueng laén selera. Nyoe lôn peugah ilèe malam nyoe, supaya bèk keucewa dakwah nyang ka neupreh-preh, cukôp na trép, leubeh-leubeh barokon, neukalon, mungken na neukalon bak TikTok. Toh, Teungku Marhaban Abdullah, watèe kamoe kalon bak foto cukôp na ganteng. Nyoe kamoe kalon meukeue pun na ganteng. Hana ganteng mi bak foto kareuna ka keunong efek. Hana ganteng. Man watèe lôn kalon ngon Teungku Jona ganteng lom. Ya, Teungku Jona ka? Ha, ka Teungku Jona. Keu jeuet ureueng laén selera, kareuna ureueng laén lagèe. Nyang keu jeuet ureueng awai geukheun meunoe. Laén uteuen, laén himbèe, laén glé, laén cagèe, laén gunong, laén batèe, laén neuheun, laén bubèe, laén jaroe, laén gukèe, laén tuan, laén meulintèe, laén ôk, laén gutèe, laén geuntot, laén bèe. Nyang keu jeuet han sama bèe geuntot. Han ka patéh ka pucom bak ngon, tapi bèk ka pucom cit, iteumbok ko. Ya. Nyoe keuneuk habéh ngon pantun malam nyoe dakwah. Mi, malam nyoe itanyoe taperingati Isra dan ka Isra Mi'raj neu, Abu. Mulod-mulod karab habéh, man ka Isra Mi'raj. Lagèe hana serius geudeungoe dakwah. Malam nyoe taperingati Maulid Nabi. Teungku, na lôn. Hai Teungku, keu jeuet beumeusti taperingati Maulid Nabi? Sebagai jawaban nyang peurtama mi, keupeue taperingati Maulid Nabi? Supaya geutanyoe nyak meutamah cinta keupada Nabi. Nyang keudua, keupeue taperingati Maulid Nabi? Supaya geutanyoe nyak tatu'oh cok akhlak Nabi. Kareuna le di antara geutanyoe uroe nyoe hana tapeulajari akhlak Nabi, seuhingga roh salah cok akhlak. Padahai Abu hana manusia nyang paleng gét akhlak selain daripada Nabi geutanyoe, Nabi nyang geutanyoe peringati bak malam nyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nyang laén gét akhlak. Nabi Adam gét akhlak, Nabi Idris gét akhlak, sampai trok bak Nabi Isa gét akhlak. Tapi Nabi nyang paleng gét akhlak, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Kiban gét akhlak Nabi geutanyoe? Sampai min Allah neupujoe dalam Al-Qur'an. Peue neupeugah lé Allah? "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh ada pada diri Muhammad, diri Rasulullah, suri tauladan yang baik, yang bagus bagimu. Ho ni mi. Jika geutanyoe ingin bahagia di dunia, ikuti, pelajari, teladani akhlak Rasul Mustafa. Jika kita ingin bahagia di akhirat, ikuti, pelajari, teladani akhlak Rasul Mustafa. Hana peue taharab bahagia udeb, Abu. Hana peue taharab bahagia udeb, Mi, apabila geutanyoe hana taikuti, tapeulajari, tateladani akhlak Rasul Mustafa. Lôn rasa pagi cit, ho neumi mandum abu-abu. Meunyoe berbicara ikuti Rasulullah, lôn rasa mandum teuh malam nyoe peungikut Rasulullah. Sebagai bukti tanyoe umat Rasulullah. Yang jadi pertanyaan, dan mesti tatanyong bak pribadi geutanyoe maséng-maséng, sudahkah kita mempelajari akhlak Rasulullah? Nyoe nyang mesti tatanyong. Karena dit that ureuëng uroe nyoe geutem meurunoe akhlak Nabi. Ketika manusia tersebut hana geupelajari kiban cara geuneuk teuladani akhlak Nabi, sehingga apa yang terjadi? Mih, di saat geutanyoe hana tapelajari akhlak Nabi, tanyoe na aneuëk, nyoe aneuëk geutanyoe mantong ubeuet-ubeuet, hana tayue meurunoe akhlak Nabi. Tapi alhamdulillah aneuëk geutanyoe na ijak keunoe u balée, na dimeurunoe bak ummi, bak gurée, sehingga aneuëk geutanyoe ituoh kiban akhlak Nabi. Tapi nyang tasayangkan, berapa banyak anak-anak yang hana hadir u balée ketika malam, bak dayah hana ijak, malah mereka lalai di warong kupi, hana ijak beuet, sehingga apa yang terjadi? Anak kita menjadi anak yang gagal akhlak. Ka saboh. Nabi tumbuh menjadi remaja. Aneuëk-aneuëk geutanyoe, di saat mereka tumbuh remaja, hana imeurunoe akhlak Nabi, kiban Nabi neumeuakhlak watée remaja, sehingga apa yang terjadi? Para remaja-remaja menjadi remaja yang gagal akhlak. Ka dua boh. Nabi tumbuh menjadi dewasa, menjadi pemuda, aneuëk muda, pemudi, hana dimeurunoe akhlak Nabi, kiban Nabi neumeuakhlak roh masa muda, sehingga apa yang terjadi? Para pemuda, para pemudi menjadi pemuda, pemudi yang gagal akhlak. Tanyoe mi na tameukawen. Kon ka meukawen mandum malam nyoe? Na nyang hana meukawen? Na, tapi ramé nyang ka meukawen nyoe bukon? Nyoe. Nabi umu 25 thon neumeukawen deungon Khadijah, ngon Ummi Khadijah. Geubina rumah tangga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Tanyoe mi hana tameurunoe akhlak Ummi Khadijah, peurumoh Rasulullah. Kiban cara taneuk meuakhlak sebagaimana akhlak istrinya Rasulullah, Khadijah, Aisyah. Kiban cara taneuk peutimang lakoe. Tatuoh peutimang? Han tatuoh peutimang. Ureuëng agam, suami geutanyoe, hana geumeurunoe kiban akhlak Nabi, bak geupeutimang Khadijah, bak geupeutimang Aisyah, sehingga apa yang terjadi? Suami geutanyoe gagal akhlak ngon geutanyoe peurumoh, ka siblaih dua blaih. Peurumoh hana meurunoe akhlak Khadijah. Lakoe hana meurunoe bagaimana akhlak Rasulullah. Nyang taharab rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Nyoe mandum malam nyoe, sigohlom tameukawen, tainginkan rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Lôn yakin mandum nyan keinginan. Sebagai bukti mi, sigohlom tameukawen, tajak bak Pak Geuchik, tajak bak Abu Imum, tajak keunoe bak Ummi u balée, tajak bak Abi, tajak bak gurée-gurée nyang laén, tapeugah bak ngon teuh. Putra tapeugah, "Pak Geuchik, Abi Imum, Ummi, ngon," meunyoe silah bak ngon teuh tapeugah, "Neumeudoa keu lôn beuh, kareuna ilôn lôn neuk meukawen." Itanyong lé ngon teuh, "Ngon soe neuneuk meukawen?" "Alah, ngon abang bensin jih." Hai lakoe teuh jinoe. "Jadi, neumeudoa keu lôn." Putra doa, Neumeudoa keu lôn, udeb lôn sakinah, mawaddah, warahmah. Kon nyan doa teumandum nyoe bukon? Nyoe. Teunyata Pak Geuchik. Teunyata mi, lheueh tameukawen, kon sakinah, mawaddah, warahmah, putra cit teungku meuramah. Ka meuramah. Di ureuëng agam meuramah, di ureuëng inong ka meuramah. Keujeuet meuramah, soe peumeuramah, ka teuntée droe keudroe teuh nyang tapeumeuramah droe keudroe teuh. Di ureuëng agam peumeuramah ureuëng inong, di ureuëng inong peumeuramah ureuëng agam. Keujeuet, kareuna hana tameurunoe akhlak Rasulullah, hana tameurunoe akhlak Ummi Khadijah, Ummi Aisyah, sehingga apa yang terjadi, rumah tangga geutanyoe han sakinah, mawaddah, warahmah. Rasulullah iteubiet bak lisan, "Baiti jannati." Rumahku bagaikan syurga bagiku. Di geutanyoe kon baiti jannati, baitin nari. Rumahku bagaikan neraka bagiku. Hana pre-pre karu. Di ureuëng agam kheun keu ureuëng inong, di ureuëng inong kheun keu ureuëng agam. Keujeuet, kareuna gagal akhlak. Maka malam nyoe, sigohlom abéh dakwah bék ilée neuwoe, meunyoe neuwoe mi hana peue-peue, tapi ka jeuet ju sabe-sabe rumoh tangga meuramah. Nyoe teuk tapeugah kiban rumoh tangga Ummi Khadijah dengan Rasulullah. Bagaimana rumah tangga Rasulullah dengan Ummi Aisyah? Mi, kiban akhlak Nabi? Ya, tapeugah biôh. Pernah bak saboh uroe, na ulama tabi'in. Soe nan? Ulama tabi'in. Soe teungku ulama tabi'in nyan? Ulama tabi'in nyan mi ulama nyang hidup pada masa Rasulullah. Udeb bak masa Nabi. Tapi, ulama tabi'in han sempat neutatap akan wajah Nabi. Ulama tabi'in han sempat neuberbicara dengan Nabi. Ulama tabi'in han sempat neuduek dengan Nabi. Tapi, mereka beriman kepada Nabi. Geubeudôh ulama tabi'in geujak bak rumoh Saidina, hana kompak. Nyoe meunyoe hana kompak, sampai habéh dakwah lôn tayong. Geubeudôh ulama tabi'in geujak bak rumoh Saidina, hana kompak ma awak droe koh. Awak droe keu sagai raya rungguek. Hai mi, a bak lôn li bak droe, peue ka susah lé. Ho geujak ulama tabi'in bak rumoh Saidina Ali ka kompak. Geubeudôh ulama tabi'in geujak bak rumoh Saidina Ali. Beudôh geujak, geujak, geujak. Geujak, geujak, geujak. Hai jiôh bak geujak. Geubeudôh geujak, geujak. Hai lôn lôn teumé piôh hék meusiat. Nyang peunteng kon beuna akai teumu bacut. Geubeudôh geujak, geujak, geujak. Hai Teungku. Raya that su tapak geuh Teungku. Hai ureuëng awai mi. Ureuëng awai ubé-bé raya tapak geuh. Oh, geutanyoe jinoe tapak, ubé-bé tapak mi raya. Ureuëng awai ubé-bé raya tapak. Sang watée tapeugah nyoe mi kon keusulét teuh. Tapi ubé-bé raya tapak ureuëng awai mi. Masa Nabi Adam mantong ubé-bé raya tapak. Ureuëng awai cukôp raya-raya tapak, ubé teuh tapak Teungku ureuëng awai. Raya tapak ureuëng awai mi, siblah-blah ubé-bé thon nyan raya. Han patéh. Hai boh langgôi, boh langgôi nyang boh langgôi ateueh ulée geutanyoe kana boh langgôi, boh langgôi. Boh langgôi, dalam bahasa Indonesia buah langgui. Nyang boh langgôi ateueh ulée geutanyoe nyan. Ukuran raya boh langgôi ubé-bé puncak masjid raya. Man meunyoe boh langgôi ubé nan raya, ôk sineuk-neuk ubé toh. Ubé-bé taloe miet nyoe lah raya. Man ôk ubé-bé nyoe raya, meunyoe gutée ubé-bé toh raya. Gutèe ukuran raya ubé-bé manok agam raya. Teukeudi gutèe nyan jeuet pajoh, meunyoe teukeudi gutèe nyan udép, mantong udép hinoe masa jinoe. Teukeudi mulod mi, nyan idroeneuh hanjeuet neuteubiet u luwa rumoh, keu jeuet irupah lé ngon neuh icok gutèe. Ho geujak ulama tabi'in bak rumoh Saidina Ali. Geubeudôh ulama tabi'in geujak, geujak, geujak. Geubeudôh geujak, geujak, ka trok geujak. Ulama tabi'in ka trok geujak bak rumoh Saidina Ali, awak droe mantong wét-wét. Ha, ci duek bupah aju. Ha, geutak hék tapeugah haba keu aneuk miet. Ka, duek bupah. Satu, dua, tiga. Ka. Ho geujak ulama tabi'in bak rumoh Saidina Ali. Ka trok geujak. Geubeudôh ulama tabi'in geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Saidina Ali geubeudôh geujingeuk u luwa, kareuna rumoh ureuëng awai peuleupeuek kurma mi. Peuleupeuek kurma nyan agak jareueng-jareueng. Meunan rumoh ureuëng awai beda ngon rumoh geutanyoe jinoe. Geubeudôh Saidina Ali geujingeuk u luwa. Ho neumi, na neuteujeuet Saidina Ali geujingeuk u luwa? Na neuteujeuet? Hai kareuna gobnyan i dalam. Meunyoe gobnyan i luwa, pane mungken geujingeuk lom u luwa. Geubeudôh Saidina Ali geujingeuk u luwa. Ban geukalon, sidroe ureuëng tuha geupakèk bajèe putéh, seurban gleh nyang meucahaya. Neubeudôh Saidina Ali geubuka pintoe. "Waalaikumsalam." "Oh, ulama tabi'in lagoe." "Nyo." "Hai ulama tabi'in," kheun Saidina Ali. "Kareuna jiôh bak neujak, ka teuntèe leulah teurasa. Hai ulama tabi'in, nyan pat kursi, neubeudôh neuduek meusiat." "Gèt," kheun ulama tabi'in, geubeudôh meugeuduek teuk, ka geuduek. Nya, kan ka geuduek. Geukheun lé Saidina Ali, "Hai ulama tabi'in, kareuna jiôh bak neujak neupreh ilèe siat lôn jak u dapu." "Gèt," kheun ulama tabi'in. Geubeudôh Saidina Ali geujak keudeh u dapu. Peubuet geujak, geujak cok ié. Ka lheueh geucok ié, geukheun lé ulama tabi'in, "Hai ulama tabi'in, jiôh dalam peurjalanan, ka teuntèe grah rasa. Meunyoe meunan, hai ulama tabi'in, nyan pat na ié neujieb mubacut." Geubeudôh ulama tabi'in meugeujieb teuk ié, ka geujieb ié. Alhamdulillah, ka lheueh geujieb ié. Mangat duek kursi nyoe, Mi. Cukup mangat duek kursi nyoe. Neu ka lagèe linto barô keudeh. Teuingat lôn awai, Mi, ka. Lôn duek kursi nyoe terakhir kali rumah sa geuinta linto awai. Hai watèe-watèe masa lôn jak dakwah, contoh lôn jak dakwah lagèe malam nyoe, na lôn duek siat. Hana treb-treb. Cuma mi meunoe malam nyoe. Kon han lôn duek treb-treb. Insya Allah, eunteuk lôn duek meusiat. Karena lôn mantong muda. Muda that lôn mantong mi. Kon hi muda. Muda that-that. Kira-kira umu lôn meunyoe na daerah 30 thon meunan. Adak neu-eu muda lagèe nyoe, aneuk ka dua. Rapat-rapat, kiban tapeugah manggigeh bacut extra jos. Neu-eu mi keu, cukup mulia jih keu teungku neu. Mulia that-that. Kiban han mulia. Lheueh geupeugét peuntas, geupeuduek kursi. Nyang keujeuet ho neu mi. Singoh watèe rayeuk aneuk droeneuh, neujak beuet nyak mulia. Mulia, mulia that-that jeuet keu teungku. Teungku hana geumita kursi, malam nyoe ka na kursi. Awak nyoe hék imita-mita kursi, na cit nyang hana meurumpok kursi. Nyan neu. Maka neujak jok beuet aneuk neu mi. Cuma meunoe malam nyoe, ho neu umi. Ho neu panitia gurèe-gurèe lôn, geulantoe lôn duek kursi malam nyoe. Seandai jih, nyoe seandai jih, kursi nyoe, geulantoe lôn duek, lôn puwoe keu lôn keudeh ék jeuet. Bèk hai kursi gob, geupeugah lé umi. Buka. Ho geujak ulama tabi'in bak rumoh Saidina Ali. Ka lheueh geujak ka. Nyoe mantong baleueng geujieb ie, cukôp mangat keunong ie. Kami geukheun lé Saidina Ali, "Hai ulama tabi'in, peue maksud dan tujuan droeneuh neujak keunoe?" Meunoe Ali, "Ali, lôn Ali han seumpat lôn berbicara ngon Rasulullah. Lôn hai Ali han seumpat lôn duek ngon Rasulullah. Lôn Ali han seumpat lôn tatap akan wajah Rasulullah. Karena Rasul leubeh awai wafeuet neuwoe bak Allah. Jadi Ali, lôn jak keunoe Ali, na peue lôn neuk tanyong bak droeneuh. Karena droeneuh ureuëng nyang paleng tau deungon Rasulullah." Karena mi, Saidina Ali salah sidroe sahabat nyang paleng tau ngon Nabi. Dub na tau. Nyang peurtama, Saidina Ali seupupu deungon Rasulullah. Ali seupo aneuk. Aneuk Abu, keupeue Abu Lahab? Abu Thalib. Rasulullah seupo aneuk, aneuk Abdullah. Abu Thalib adék neuh keu Abdullah. Abdullah abang neuh keu Abdul Muthalib. Meunyoe meunan, karena Abdullah na aneuk Rasulullah, Abu Thalib na aneuk Ali, ka teuntée Ali deungon Rasulullah seupupu. Nyang keudua, Ali meunantu Rasulullah. Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad na aneuk, soe nan aneuk geuh? Fatimah. Fatimah na suami. Soe suami Fatimah? Saidina Ali. Meunyoe meunan, Saidina Ali nyoe meunantu meulintée na Nabi. Nyang keulhée, nyang deungoe beungoh nyak. Nyang keulhée, Saidina Ali salah sidroe sahabat nyang paleng dekat deungon Rasulullah. Malah Saidina Ali salah sidroe khalifah. Padum droe khalifah nyan? Peuet, peuet droe. Nyang peurtama, Abu Bakar As-Siddiq. Nyang keudua, Umar bin Khattab. Nyang keulhée, Utsman bin Affan. Nyang keupeuet, Ali bin Abi Thalib. Meunyoe meunan, Ali nyoe ureuëng nyang paleng tau deungon Rasulullah. Geukheun lé ulama tabi'in, "Hai Ali, karena droeneuh ureuëng nyang paleng tau deungon Nabi, ureuëng nyang paleng tau deungon Rasul, ka teuntée hai Ali, droeneuh ureuëng nyang paleng meungeunal bagaimana akhlak Rasulullah." Geujaweueb lé Saidina Ali, "Jadi, meunoe Ali, neutulông gambarkan bak lôn siat, kiban akhlak Rasulullah." Heh, teuseunyum Saidina Ali. Geubalek tanyong bak ulama tabi'in. Peue geutanyong lé Saidina Ali, "Hai ulama tabi'in, sigohlom lôn gambarkan bagaimana akhlak Rasulullah, teuleubeh dilée na peue lôn neutanyong bak droeneuh." Geujaweueb lé ulama tabi'in, "Peue neutanyong?" "Meunoe ulama tabi'in, droeneuh uroe nyoe pat neumudeb?" Geujaweueb lé ulama tabi'in, "Hai Ali, ka teuntée lôn mudeb lam donya, Ali." "Ah, meunyoe meunan, sigohlom lôn gambarkan bagaimana akhlak Rasulullah, teuleubeh dilée lôn neuyue gambarkan bak droeneuh bagaimana indahnya dunia." Geujaweueb lé ulama tabi'in, "Hai Ali, lôn han mampu lôn gambarkan bagaimana indahnya dunia dalam waktu yang singkat." Geujaweueb lé Saidina Ali, "Neugambarkan meusiat mantong." "Oh, meunyoe meunan jeuet." Geubeudôh ulama tabi'in meugeugambar teuk kiban indah dunia. "Ali, indahnya dunia di saat malam ada bulan. Ali, indahnya dunia di saat malam ada bintang. Ali, indahnya dunia di saat pagi keluarnya matahari, terdengar burung yang berkicau-kicauan. Ali, indahnya dunia dikarenakan ada gunung. Ali, indahnya dunia dikarenakan ada hutan, ada indahnya dunia, dikarenakan ada laut, dalam laut ada ombak-ombak. Hai Ali, lôn han mampu lôn gambarkan bagaimana indahnya dunia, karena donya nyoe indah that-that. Peue ka dijaweueb gob? Droeneuh mi nyan, barô raya su baju ka geutijot. Nyan seandai jih itiek bom lé Israel mandum neuplueng. Hai cit wah raya su. Meunyoe ubit tamusu hana gét ceurita. Contoh lôn nak musu meunoe. Indahnya dunia, indah that-that. Ka han cocok. Heh, tersenyum Saidina Ali, geukheun lé bak ulama tabi'in. Hai ulama tabi'in, dub droeneuh han mampu neugambarkan bagaimana indahnya dunia. Sedangkan donya nyoe hana yum bak Allah meusaboh sayeuep nyamok pun. Sedangkan akhlak Rasulullah, Allah memujinya, "Wa innaka la'ala khuluqil azim." Akhlak Rasul agung yang luar biasa. Nyan, mi. Maka malam nyoe meunyoe lôn peugah akhlak Nabi, dari phon ubit Nabi tumbuh menjadi remaja, tumbuh menjadi dewasa, neumeukawen dengan Siti Khadijah umu 25 thon, neuangkat oleh Allah sebagai rasul umu 40 thon, sampai wafeuet Nabi umu 63 thon, wah tapiôh dakwah poh 2 malam, lôn yakin pasti neujak woe mandum. Nyo bukon? Buka, nyoe lôn tanyong lé malam nyoe. Mi, sampai poh padum tadakwah, Mi? Sampai poh 12, ék neudeungoe. Beutôi. Han neujak woe. Ah, neuduek droe neujak woe lôn that teuk. Buka. Mi, sigohlom lôn peugah akhlak Rasulullah, terlebih dilée. Nyoe malam nyoe taperingati Maulid Nabi. Bék geutanyoe taperingati Maulid Nabi, malah geutanyoe salah cok akhlak. Malah uroe nyoe kadang le di antara manusia hamba-hamba Allah geupeugah umat Rasulullah, geupeugah umat Nabi, tapi le di antara manusia nyang salah cok akhlak. Geupike roh meucok akhlak Rasulullah, padahai ka kon akhlak Rasulullah nyang meucok, teupo akhlak, akhlak apa Nabi. Akhlak Abu Lahab. Tanyoe taperingati Maulid Nabi, roh meucok akhlak ka bak apa Nabi. Na neutuoh kiban akai apa Nabi. Ha? Peukateun apa Nabi malah peukateun awak jahiliyah. Nyoe lôn peugah lé biôh. Supaya peue, Teungku? Supaya geutanyoe nyak sadar. Kadang lawét nyoe tameungui ngon akai apa Nabi Abu Lahab. Toh, Teungku, akai Abu Lahab nyang peurtama suka mengupat. Galak mupat. Nyan manusia nyang galak mupat nyan, nyan akai apa Lahab geucok. Na uroe nyoe ureuëng nyang galak mupat? Hana, Teungku. Meucikot na, Teungku. Mupat kamoe hana. Alah, hai Teungku, adak tapeugah kon atra nyoe, Teungku, meuatra na pih. Hai mi, atra na nyan keuh upat. Mi, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Keu jeuet upat nyoe sampai Allah geukheun ceulaka. Nyoe ayat. Ha, malah aneuk geutanyoe na dihafai dalam ayat pendek. Malah malam traweh hana pre geubaca lé abu imum, ho nyang dai imum. Peue ayat, Teungku? Wailul likulli humazatil lumazah. Celaka bagi si pengupat dan si pencela. Keu jeuet sampai Allah neukheun ceulaka. Nyang peurtama, wab meu-upat meukoh-koh syara. Ureuëng meukoh-koh syara, Rasulullah neuancam, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Hana peuteurimong syeuruga lé Allah ureuëng nyang meumutoh tali silaturahim, meumutoh syara. Keu jeuet sampai lam keuluwarga na ureuëng meumusoh-musoh, mupake-pake, salah saboh wab upat. Nyoe nyang le uroe nyoe. Pake ureuëng wab upat. Duek adoe nyoe peugah bak aduen jih, keu aduen jih hana paih. Duek aduen nyoe peugah keu adoe jih hana bèrèh. Ideungoe lé aduen jih, jeuet keu beungéh, jeuet keu karu, jeuet keu dawa. Akhé-akhé roh meukoh-koh tali silaturahmi. Neuancam oleh Rasulullah, hareuem tamong dalam syeuruga. Kah. Nyang keudua, upat kreueh até. Ureuëng galak meuupat kreueh até. Uroe nyoe taupat gob. Singoh kon hanya gob taupat, trok bak lakau teuh taupat. Nyoe bukon. Na teungku ma ureuëng inong uroe nyoe upat lakau dum. Kon ureuëng inong gampông nyoe, ureuëng inong bak TikTok. Ureuëng inong bak TikTok nyan cukup na jai peureute jukat keueng ateueh lakau. Man teungku atra nyoe teungku, soe peugah ma atra kon? Atra kon nyan fitnah, kon upat. Atra nyoe nyang nan upat. Ladôm kareuna ka kreueh that até, malah mi nyang leubeh bahaya lom, roh meubuka aéb lakau. Man na teungku dum nyang meubuka aéb lakau? Na neuturi ureuëng inong nyang buka aéb lakau? Ah? Lôn boh cuntoh. Tanyoe ka lheueh tameukawen. Ka lheueh tameukawen ka, meurumpok ngon teuh masa-masa SMA. Ngon bestie awai, roh masa SMA. Roh meurumpok mungken bak rujak lah, bak lhèe limong lah. Ikheun lé ngon teuh. Hai kiban. 10 thon, 20 thon tanyoe hana meurumpok. Idroe ni padum boh ka sinyak. Tajaweueb lé geutanyoe, hai na meulhèe. Jaweueb lé ngon, hana gigèh sagai lagoe. Hai ka abéh brat bak kupeugigèh mandum nan. Lagèe haba nyan droe ku, lakoe ku leumoh that. Peugah bak ngon. Dasar rayeuk that. Man kiban meunyoe dari berbicara na bahagia udeb keu ngon suami nyan ngon lakoe keu nyan. Aneh keu hana bahagia sagai. Keujeuet hana bahagia, hai dub teungeut geuh meuganggu. Padahai watèe teungeut tapeureulèe beunyaman ngon gobnyan, beuhi seunang, tapi hana seunang lôn cit. Jaga gobnyan susah, teungeut leubeh-leubeh lom susah. Hireuen geuh lé ngon geutanyoe, roh geutanyoe. Kiban cara droe ka peugah lakoe droe keu susah watèe teungeut, hai meunoe lakoe kèe su nafah saboh macam. Tapraktek lom bak ngon teuh. Kiban su nafah. Bak saboh malam idroe ku cukup lucu, cukup deuke, malah beungéh keu lakoe ku. Watèe geupeuleueh nafah, malah ié babah lam geulinyueng droe ku. Bah lam geulinyueng ku. Peugah bak gob, nyan aéb. Keujeuet roh tabuka aéb lakau di rumoh kareuna wab upat kreueh até. Maka manusia nyang galak meuupat nyoe han seunang udeb, ceulaka neukheun lé Allah. Coba tabayangkan mi, lam gampông. Hana pre-pre roh taupat keu gob. Gob hana bèrèh, gob hana paih, gob hana beutôi. Sigoe taupat gob, sigoe neukheun lé Allah ceulaka. Man lam gampông na taupat, keu kak bensin jih sigoe, keu kak Pertamax jih sigoe, keu kak Pertalite jih sigoe. Na kak meusiploh macam lam gampông, ban 10 tajungkat keueng lé geutanyoe. Kadang trok meu-50 goe tajungkat keueng ateueh gob, 50 goe geukheun lé Allah, ceulaka, ceulaka, ceulaka. Ék bahagia udeb. Allah nyang kheun ceulaka, pat taneuk mita bahagia udeb. Maka tanyoe bèk galak meuupat. Nyoe lôn koh-koh. Nyang keudua, keubiasaan awak jahiliyah suka mencela, suka menghina, suka mencaci, suka memaki. Dalam bahasa nyang laén, galak teumeunak. Nyan teumeunak nyan ceula. Malah ceula nyang paleng rayeuk teumeunak. Walaupun uroe nyoe na manusia nyang peugah teumeunak nyan kon budaya, Teungku. Teumeunak nyan, Teungku, kon atra geupakai lé ureuëng Aceh geuliek Beulanda. Teumeunak nyan, Teungku, kon warisan indatu. Peugah, ka ilhab geutanyoe, bék lé tapeuilhab gob. Nyan teumeunak nyan ceula, ceula nyang paleng rayeuk teumeunak. Lôn boh contoh. Mi. Na ureuëng ikheun keu geutanyoe contoh leumo. Lagée leumo kah baikheun. Na beungéh na. Beungéh, tapi hana that beungéh dalam nyoe kon. Na ureuëng ikheun keu geutanyoe saboh binatang nyang hina. Mungken han cocok iteubiet bak lisan geutanyoe. Leubeh-leubeh na aneuk geutanyoe nyang pat ikeue. Bain ikheun lé ngon teuh, bit kah lagée bé. Kan teupeue putra bé nyan. Na teupeue, tapi bèk na thô lé droeneuh. Ataupun ikheun lé ngon teuh, bit kah lagée A. Na beungéh teuh? Beungéh, tapi hana that beungéh teuh lom, nyoe bukon? Ci meunyoe roh na ureuëng iteunak mak geutanyoe. Kadang nyang mak teuh nyan hana lé ka geuwoe bak Allah. Na beungéh teupeue hana? Beungéh teuh that-that. Nyang paih ôn geulinyueng itakab. Meunyoe meunan teumeunak nyan ceula bukon? Ceula. Ceula nyang paleng rayeuk teumeunak. Ho ni mi. Nyoe lôn peugah malam nyoe bahaya teumeunak mi. Ketika Rasulullah neupeu Isra dan Mi'raj, Rasulullah neumé lé malaikat Jibril geujak peukalon, geujak peudeuh azeub neuraka. Di saat neukalon lé Rasulullah, ada sekelompok manusia, di mana manusia tersebut diubah wujudnya, lôn lakée meuáh mi, seperti wujud anjing, lagée wujud, lôn lakée meuáh, lagée wujud asai. Di mana manusia tersebut menggonggong di dalam neraka, sehingga Rasulullah neutanyong bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, keu jeuet meunan manusia nyan Jibril? Hana pre-pre digonggong dalam neraka, malah wujud mereka seperti wujud anjing, lagée wujud asai, ya Jibril." Neujaweueb lé malaikat Jibril, "Muhammad, itulah umatmu waktu di dunia suka mencela, suka menghina, suka mencaci, suka memaki, galak teumeunak." Meunyoe bahasa geutanyoe, na neuteumeunak mi? Hana, lôn yakin droeneuh hana neuteumeunak. Lôn yakin nyang teumeunak nyoe awak bak TikTok. Droeneuh hana neuteumeunak, man sigoe-goe watée beungéh neuh aneuk-aneuk neuh sigoe-goe na neuteunak ka? Hana, awak bak TikTok na. Droeneuh hana, cukup salehah-salehah ureuëng inong-inong. Cuma mi meunoe, daerah lôn hideh, nyang cukup tasayangkan malah aneuk geuh geuteunak. Aneuk geuh. Padahai aneuk droe geuh keupeue geuteunak? Kareuna geujak kheun kaya eu mak keuh. Keupeue teuyak eu mak ih, mak geutanyoe. Seandai jih na mak saboh teuk geumeukawen lé ayah saboh teuk na mak, hom lah teuyak eu mak ih. Nyoe mak tok saboh geutanyoe keupeue teuyak eu mak ih. Aneuk geuh geuteunak. Kiban lé lisan geutanyoe ureuëng chik. Mi. Lôn bi reunungan malam nyoe. Mi. Sigohlom tameukawen, lheueh tameukawen, cita-cita salah saboh, tanyoe beugeubi keuturonan oleh Allah. Mandum lôn yakin dan lôn rasa, tanyoe mandum taharab beuna keuturonan, beuna aneuk. Sithon, 2 thon, 3 thon lheueh tameukawen. Na di antara geutanyoe nyang gohlom geubi keuturonan oleh Allah, susah teuh that-that. Nyo bukon? Beudôh geutanyoe tajak meu-ubat, tajak bak dokto jéh, tajak bak dokto pulan, man salah teungku? Hana salah. Nyang namanya tanyoe manusia meusti beutausaha. Nyang ban susah teuh, malah tapeugah bak ngon, "Hai ngon meutuwah, pat na dokto nyang peu-ubat kandungan?" Ipeugah lé ngon teuh, "Neujak bak dokto pulan." Beudôh geutanyoe tajak. Hana treb keumudian, umu 3 thon keu 4 thon, teungoh taduek-duek, uwak mutah. Ka mutah. Beudôh geutanyoe mi tajak bak suami teuh. Ka nyan, tajak peugah takheun bak suami, "Hai bang, putra ilée." Meunoe, Bang. Nyoe teungoh lôn duek-duek, Bang, kan. Lôn mutah ku, Bang. Jadi, meunoe, Bang. Kadang lôn ka hamil. Geujaweueb lé suami geutanyoe, "Kadang kon hamil keuh. Man putra cit, Bang?" "Ék, ka sakét." Geutanyoe serius tapeugah. Ka geupeugah kon hamil. Geukheun lé suami geutanyoe, "Kon meunan. Jinoe tajak keudeh rumoh sakét tapareksa. Cok tanyoe mi, geupeuduek ateueh honda ataupun geupeutamong lam moto, ho geumé keudeh u rumoh sakét. Keutika trok u rumoh sakét, ipereksa lé dokto ka dua krek garéh." Nyoe neudeungoe, kareuna bak ujong teumangat. Deungoe babé. Ikheun lé dokto, "Seulamat. Droeneuh ka hamil. Hai ka dua krek garéh." Beudôh geutanyoe seunang that-that tajak peugah bak suami teuh. Putra tapeugah bak suami, "Bang, neueu hai bang hai, lôn ka dua krek garéh. Cukup seunang lôn, Bang. Nyoe, Bang, na neuteujeuet lôn dua krek garéh, tok gara-gara droeneuh." Hai teupo gara-gara laén meunyoe kon gara-gara suami, mungken gara-gara suami teutangga teuh. Di ureueng agam pun cukup seunang, tanyoe ureueng inong cukup seunang, tabeudôh tawoe tapeugah bak mak, bak ayah. Meurumpok manok ngon manok takhém. Meurumpok kaméng ngon kaméng teukhém teuh. Kareuna ho neuh ureueng agam. Ureueng inong nyoe ateueh nama ka seunang, nyan ka abéh masalah nyoe bukon. Nyang peunteng ureueng inong nyoe beuseunang. Kami 3 buleuen, 4 buleuen, 10 uroe, Allah geutiup roh di dalam janin aneuk geutanyoe. Takheun lé geutanyoe bak suami teuh lom, "Bang, na lôn." "Hai bang, nyoe ka 4 buleuen 10 uroe, ka 5 buleuen. Jadi, neumé lôn keudeh rumoh sakét neujak pareksa. Soe tuoh bang eunteuk ban takalon kadang roh agam ataupun roh inong. Cuma bang meunoe, sigohlom takalon keudeh rumoh sakét, ilôn lôn neuk peutaroh ngon droeneuh. Idroeneuh peue agam peue inong?" Geujaweueb lé ureueng agam, "Hai leumpue jeuet." "Idroeneuh meubacut that romantis." Hai agam pih jeuet, inong pih jeuet, meunyoe meunan jeuet. Beudôh lom suami geutanyoe, geucok geutanyoe, geumé keudeh u rumoh sakét, geujak pareksa bak dokto. Bak peue geujak pareksa? Bak CCTV. Keupeue CCTV? Nyan eu abi. Barôh gampông nyoe lôn deungoe pareksa kandungan ngon CCTV. Hai mi. Pareksa kandungan keu ngon CCTV. CCTV nyan ngon lôh pancuri. Aneuk geutanyoe kon pancuri, keupeue talôh ngon CCTV. Geujak pareksa ngon USG. Ban ilôh lé dokto, plam deuh agam, hayak. Ban deuh awak droe kok. Deuh tudip kah? Keu lé mak, lé dokto. Hai, lé cut agam deuh. Watée geulôh kawan. Jinoe ka rayeuk ka cici-ék. Trok keunoe, cen keudeh, plueng keunoe, plueng keudeh. Cukup hék mak kawai bak geumeungandong. Hana kudeuek bék yo keu. Ka? Oh, Teungku Jona lah kalau pikir wak yo cit keutat na tu. Ka? Nyang pernah tanda peugah apa? Ban deuh agam, seunang teuh that-that. Cukup brat seunang teuh. Malah tabeudôh geutanyoe tajak peugah bak suami bak lakoe teuh. Nyoe neudeungoe bak ujong teumangat, bak ujong neudeungoe babé. "Bang, cukup seunang lôn, Bang." Agam ipeugah lé dokto. Ban lôn kalon agam peureuseh droeneuh, Bang, eu. Ban saboh agam, adapun deuh inong. Takheun lom, ikheun lé dokto, "Seulamat inong deuh." Nyan pun cukup seunang, keujeuet seunang. Watée rayeuk ka na soe bantu mak, bak seumeurah ka na soe bantu mak, bak rhah ija, rhah pingan seunang teuh that-that. Mi, 5 buleuen, 6 buleuen, 7 buleuen, 8 buleuen. Sakét lam aki, sakét bak pinggul, sakét bak tuboh, ban saboh tuboh teusakét. Malah taéh uneuen hana mangat, taéh wie hana mangat, tacruek maté. Keujeuet hana mangat tapeugah haba malam nyoe ureueng agam dit that. Hék that-that ureueng inong. Nyoe bak soe neupeugah ureueng agam that. Ureueng agam, ureueng agam nyoe nyang pat mantong biôh meusunat kalon. Ham teudoh lé janda mandum ureueng gampông nyoe. Buka. Tok malam nyoe lôn jak dakwah hana ureueng agam. Hana kudoh ureueng agam gampông nyoe, tameulakée mi kon karena hana geujak mi, mungkin karena teungoh geukeureuja. Tameulakée beuseuhat geusabe. Amin. Kami hék that-that ureueng inong nyoe bak geumeungandong. Hék that-that, hék that-that. Lôn ka lheueh lôn rasa. Hai keu lôn, ma aneuk miet i rumoh. Watée sakét jiôh, ya Allah, peugah bak lôn, ikheun bak lôn, "Abi, Abi," kheun keu lôn. Hai droeneuh teungku kamoe teungku, hanjeuet hei Abi. Peue malée tanyoe teungku hei Abi, Abi sinyak. Awak nyoe SMP, SMA ka hei Abi, malée bacut that. Ka, nyang beurani peugah peue? Mi, sikureueng buleuen 10 uroe. Tanyoe mi hi hana mangat lé peuruet. Tabeudôh tapeugah lom bak suami, "Bang, na lôn, Bang, hi lôn, Bang, hana mangat lé peuruet, Bang. Jadi, neumé lôn rumoh sakét, Bang." Göt, geubeudôh suami geutanyoe, geucok geutanyoe geupeuék ateueh honda, ataupun geupeutamong lam moto geumé u rumoh sakét. Trok rumoh sakét mi na kasus, putra kasus. Ikheun lé dokto, "Hai kak, hai mak, droeneuh harus neupiléh dua boh di antara, harus neupiléh saboh pilihan. Putra pilihan, nyang peurtama, peue neupiléh aneuk droeneuh seulamat, peue neupiléh droeneuh seulamat. Meunyoe neupiléh droeneuh seulamat, aneuk neuh han seulamat, soe tapiléh mi?" Mandum tanyoe tapiléh aneuk. Bah aneuk teuseulamat, takheun lom bak dokto, "Ibu dokto, neupeuseulamat aneuk lôn. Bah lôn keudeh lôn ba bak Allah. Ka treb that lôn udeb lam donya. Biarkan aneuk lôn ineuk kalon donya nyoe, wahai ibu dokto." Mandum tapiléh aneuk, nyan ban sayang keu aneuk. Adapun mi, ikheun lé dokto, "Mak, kak, droeneuh hanjeuet meulahirkan normal, droeneuh meusti harus operasi." Peue operasi? Operasi kai. Keupeue operasi Kaisar? Kaisar nyan di Romawi. Operasi Caesar. Mi, buet operasi Caesar nyan kon buet mangat. Icok jarom, tajarom manusia ikheun jarom leumo. Ubé raya jarom, icok jarom bak teulueng rueng titôb. Tup, bai tôb. Kuboh ban saboh tuboh. Icok sikin, pruet geutanyoe tujoh lapéh. Tubai that pruet geutanyoe. Bak lapisan peurtama, icok sikin, krak, iplah. Keupeue tatem plah deumi keu aneuk? Aneuk nyan nyang lahé keunoe u donya, nyoe bukon? Nyoe, nyan ban sayang teuh keu aneuk, ataupun melahirkan normal. Nyan pun kon buet mangat. Malah nyawöng bak ujong ôk, sakét melahirkan. Nomor dua, sakét, setelah sakét, sakaratul maut, sakét that-that. Malah na kasus mi, lôn lakée meuáh atra nyang paleng beurharga iplah lé dokto deumi keu aneuk, icop nyang meupadin pat lé dokto. Ka lahé jih nyang nyawa jadi tarohan. Malah mi bak nyamok tameulét-lét, bak pijét tameujaga. Nyoe bukon? Nyan ban sayang teuh keu aneuk. Mirah imi mantong, roh icôm lé cara, keu cara teubeungéh, ataupun geucôm lé yah aneuk miet, lé suami teuh nyang ayah droe, malah keu yah aneuk miet beungéh teuh. Takheun bak suami teuh, keupeue neucôm tiga that aneuk miet mirah, neu-eu ka meutamah mirah. Malah ureueng agam lagée abang nyan cit, di kuméh ubé raya watée geucôm. Nyan ubé noe kuméh. Geubeudôh meugeuprieh teuh aneuk miet. Aneuk miet watée keunong kuméh suami geutanyoe, Peureuseh lagée geutarek nyawöng lé malaikat sakaratul maut. Ngon tayue koh kumé-kumé. Kami nyang beurani peugah peue? Aneuk geutanyoe, nya ka rayeuk. 5 thon, 6 thon, 7 thon. Nyang bak tameulahé keu jih nyawa jadi taruhan. Tapi na ureuëng syik, disaat aneuk ka rayeuk, 5 thon, 6 thon, 7 thon, bacut cabak aneuk, na ureuëng syik nyang kheun peunyakét keu aneuk. Na teuboh akai ureuëng syik nyang geumeungandong kon buet mangat, melahirkan nyawa jadi taruhan, bacut cabak aneuk, peunyakét geukheun. Nyan ban teuboh abah ureuëng syik. Man teungku cabak that aneuk lôn teungku. Kiban han cabak nyoe aneuk miet. Ya, peureute bodrek. Hai dan aneuk lôn bodrek cit. Bodrek, paramek, oskadon. Sineuk tajieb, dua neuk klo teuk. Cit cabak mi, aneuk miet cabak, cit cabak aneuk miet. Neuk, icen keunoe, igrup keunoe, igrup keudeh. Ilôn na beungéh lôn, mubacut tam beungéh lôn. Keujeuet, aneuk miet cabak mi, tanda watée rayeuk singoh carông bék takheun-kheun beurangkapeue. Nyoe kon ni tanyoe, bacut cabak aneuk teuh, peunyakét takheun keu aneuk. Keupeue takheun peunyakét keu aneuk teuh? Nyang aneuk-aneuk droe teuh kon aneuk peunyakét. Bah beucabak keudeh. Igob seunang ih aneuk miet cabak, ilôn mi dua i rumoh. Rapat-rapat, saboh 5 thon, saboh 3 thon. Cabak, ya masya Allah. Ukuran ét igau teuh. Ét igau teuh. Ipoh adoe, bacut meucungkheng, pam lé peuduek adoe, di adoe peuduek aduen. Kiban tapeugah nyan ban cabak ih. Ada si turot tanyoe. Tanyoe kadang rot beuet kiban cabak. Tanyoe inong-inong nyan taloe yé-yé hana pre-pre tagrôp. Beukah lé thong. Di ureueng agam hana pre cuma gaya grôp-grôp ceng keudroe grôp. Tapeugah watée rayeuk singoh aneuk, watée na aneuk singoh cabak, iturot geutanyoe. Tanyoe rot cabak tawai, na geudhôt lé ureueng chik. Oh teukeudi geudhôt, na aneuk bèk rot tadhôt lé singoh. Hai Teungku, sakét that até ku Teungku. Keujeuet sakét até? Lip Teungku, lip. 50 ribèe Teungku, 50 ribèe malah na nyang 100. Icok lip Teungku, bak bintéh, icreue-creue Teungku. Sakét that até ku. Bah bicreue keudeh. Bah bicreue keudeh. Mai lôn peugah, lôn peugah mantong, ya rugoe kana suami droeneuh. Hai neupeuingat cit neupeugah, hai neuk, bèk ka creueh-creueh neuk, oh. Meunyoe ka creueh-creueh, ka cok lip, ka creueh-creueh, hana lé lip mak keuh. Di saat mak ka hana lé lip, mak ka hana dari lé. Ayah keuh mita mak laén. Tapeugah beugöt-göt. Bak aneuk miet hana cabak. Beubangga teuh aneuk miet cabak, kiban tapeugah. Ka cabak, cabak salah saboh tanda aneuk miet carông. Nyang ya teuh, aneuk geutanyoe tinggi bak duek. Nyoe ya teuh. Contoh, ban lôn dakwah iduek ju hinan. Nya, ikeu lôn. Iduek hana peugah haba jih. Ieu ateueh lôn. Lam até lôn peue keuneuk maté nama nyan. Teungoh iduek-duek. Ha, teuhah bah. Brop, rui babah. Ro rak uneuen. Ro rak wie peureuseh lagèe teuntra Vietnam. Nyan nyang ya teuh. Tapi meunyoe aneuk tanyoe, neuk eu, bodrek. Na ideupeu aneuk eu, pam lé aneuk eu, nya aneuk eu mi. Idroeneuh saboh, dua boh i rumoh, watèe cabak aneuk neuh, batat bacut aneuk neuh neupoh. Nya peue ngon? Neurheng klek pruet, neucutiet. Kiban keuh ngon umi, nya tapeugah mi. Nyoe umi geutanyoe. Ureueng chik gurèe geutanyoe geudidik aneuk geutanyoe. Itanyoe saboh dua aneuk di rumoh bacut salah tacutiet. Umi kon saboh nyoe bak geuseumiké. Meuploh boh macam merek. Merek Panasonic. Merek Baygon hinoe. Macam merek. Macam merek. Hai macam merek tanyoe. Nyang 30, 40, 50. Nyan umi. Padahai umi mantong muda. Tapi bak geupike keu aneuk geutanyoe, goyang-goyang karab tuha, walaupun hi mantong muda keuh. Keujeuet ét igoe geuh bak geuseumiké, tapi na manusia uroe nyoe dubnoe geupeucarông aneuëk, dubnoe geudidik aneuëk, nyang didik aneuëk nyan kon keuwajéban ummi. Nyoe lôn peujeulaih malam nyoe. Didik aneuëk geutanyoe mi kon keuwajéban gurée. Soe keuwajéban? Keuwajéban tanyoe ureuëng chik agam, ataupun keuwajéban geutanyoe ureuëng chik inong. Kareuna mungken tanyoe sibok, walaupun tapeusibok-sibok droe. Sibok, hai meunyoe duek dakwah malam nyoe, ubena piala geubagi han hadir teuh. Nyan malam laén hana peuharab jak jak keunoe balée jak kalon aneuëk. Dubnoe tapeureulée aneuëk beujeuet keu aneuëk nyang saleh. Aneuëk han tatem jaga, aneuëk hana takeureuja sama deungon gurée, hana peuharab aneuëk nyan meunjadi anak nyang sukses. Bék neujak meulumpoe mi. Tanyoe ureuëng chik jasmani. Gurée i dayah ureuëng chik rohani. Meunyoe meunan teungku, harus na keureuja sama. Tanyoe sibagai ureuëng chik jasmani, sigoe-goe paleng kureueng 3 minggu. Ka mungken 3 minggu sigoe han seumpat tajak u balée, sibuleuen sigoe. Tajak keunoe bak gurée, tatanyong aneuëk geutanyoe, "Kiban ka aneuëk lôn gurée? Kiban ka aneuëk lôn ummi? Peue aneuëk lôn item beuet? Peue aneuëk lôn item meuhafai?" Jareueng that tateumé ureuëng chik nyang model lagée nyan. Jareueng that. Apalagi ladôm gurée hana taboh yum. Na neuturi salah saboh ureuëng chik nyang hana boh yum gurée. Contoh, nyoe lôn peugah daerah lôn, ilôn mi, dayah ureuëng chik lôn hideh di Matang Baloi. Meunyoe neukalon dayah Lampôh Siku, Darul Amal Lampôh Siku, dayah ureuëng chik. Uroe nyoe ka geupimpin lé abang. Teumasuk lôn tuan hinan lôn seumeubeuet. Aneuëk miet cukôp na jai. Nyang weueh teuh. Tapeubeuet aneuëk gobnyan 1 thon, 2 thon, 3 thon. Kadang bacut roh teupéh lisan teuh, teupéh babah teuh. Roh takheun bacut keu aneuëk gobnyan. Meurasa teupéh, geucok aneuëk geuh, geujak jok bak balée laén, hana idhin bak balée nyoe. Nyoe daerah lôn, lôn peugah ideh. Meunyoe model lagée nyan ureuëng chik, maté aneuëk teuh singoh watée rayeuk han malém. Han beureukat iéleumé, hana taboh yum gurée. Nyoe daerah lôn keujadian ideh. Beungéh ngon gurée nyoe, cok aneuëk jak jok gurée jéh. Beungéh ngon gurée jéh, cok aneuëk jak jok bak gurée pulan lom. Na aneuëk barôh umu 8 thon, na balée ka jih meu-10 boh. Meunyoe model lagée nyan peukateuen aneuëk teuh, putôh bulée geutiek han malém. Nyoe lôn peugah ureuëng daerah lôn bék sampai keujadian hinoe di gampông nyoe. Man teungku han jeuet tajak jok bak balée laén, masalah taneuk jok bak balée laén hana meudalée. Nyang peunteng beuna tahargai gurée, tabeudôh tajak. Tapeugah contoh lé tahôi abi contoh, ataupun umi, umi. Nyoe lôn lakée meu'ah bak rayeuk tan umi. Jadi nyoe aneuëk lôn nyang paih lôn jok bak gurée laén, neu-eu umi. Nyoe aneuëk lôn kai meurunéng. Kan göt, dak umi pun geubri idin. Hai contoh lôn peugah hinoe di balée nyoe. Nyang lôn peugah di balée lôn hideh model lagée nyan. Na aneuëk miet trok na balée gampông tujoh boh, ban tujoh boh hana béreh gurée lam gampông. Gurée nyoe hana béreh, gurée jéh tan paih, gurée jéh tan beutôi. Watée tapeuriksa manusia nyan tan paih. Nyan nyang paih tacok minyeuk tateut nyang maté geuh. Gurée hana yum, geupeuturi Allah nyang tadoh seumbah. Geupeurunoe iéleumé fikih nyang tadoh ibadah. Geupeurunoe iéleumé tasawuf supaya nyak bék sia-sia ibadah. Tapi gurée teuh taupat bak gidée. Gurée teuh takheun barang keupeue, nyan hana peuharab tanyoe akan menjadi manusia yang sukses, leubeh-leubeh aneuëk geutanyoe hana peuharab aneuëk akan menjadi anak yang sukses. Mih. Nyoe balée nyoe balée geutanyoe bersama. Tajaga beugöt, tahira, tapapah. Ék tabantu, tabantu. Bantu nyan na lhée macam. Nyang peurtama tabantu deungon teunaga. Nyang keudua tabantu deungon pikeran. Nyang keulhée mungken na leubeh raseuki geutanyoe, tabantu deungon tameuseudeukah. Lhée macam cara bantu. Mungken geutanyoe mi Jangankan taneuk meuseudeukah, kadang meukeurau teuh hana, bantu deungon teunaga. Oh Teungku, lôn kurang sehat, na pikeran, bantu deungon pikeran. Nyang bék lheueh hana bantu ngon meuseudeukah, hana bantu deungon teunaga, hana bantu deungon pikeran, malah takheun beurangkapeue keu gurée. Hati-hati menjadi manusia yang celaka. Kami di tengah-tengah keadaan jahiliyah yang model lagée nyan rupa. Ternyata mi, na sidroe ureuëng inong, nyang ureuëng inong nyan hana galak cela mencela, hana galak hina menghina, hana galak caci mencaci. Soe nan ureuëng inong nyan? Aminah. Nyoe karab lahé Nabi. Bék itanyoe tapeugét maulid, memperingati maulid Nabi. Beudôh lôn, lôn dakwah malam nyoe, hana lôn peugah lahé Nabi. Jadi malam nyoe supaya nyak sah dakwah, hai keuh makna dakwah hana sah. Nyak beutôi-beutôi taperingati maulid Nabi, beutapeugah lahé Nabi. Mi, pun di tengah-tengah keadaan jahiliyah, nyang awak jahiliyah suka mencela, suka menghina, galak meu-upat, na sidroe ureuëng agam nyang hana galak mencela, hana galak menghina, hana galak mencaci. Soe nan ureuëng agam nyan? Abdullah. Geubeudôh Aminah ngon Abdullah geumeukawen. Ka lheueh geumeukawen ka? Geukheun lé Abdul Muthalib. Abdul Muthalib, ayah Abdullah. Abdullah, na lôn ayah. Tabeudôh tajak keudeh u Madinah. Peubuet keu Teungku. Na nyang peugah geujak meukat. Na nyang peugah geuyue jak kalon kurma Abdul Muthalib, kareuna di Madinah na lampôh kurma. Tapeugah ju keudeh geujak meukat. Geubeudôh Abdullah geujak u Madinah. Dubna treb Abdullah di Madinah sibuleuen. Sibuleuen Abdullah beurada di Madinah. Beudôh Abdullah neuwoe keunoe u Meukah. Di teungoh-teungoh peurjalanan Abdullah meunuju keu Meukah, trok u kota Yasrib, Abdullah jatuh sakét, dubna treb sakét sibuleuen. Sibuleuen sakét Abdullah, Abdullah neuwoe bak Allah. Ketika Abdullah neuwoe bak Allah, terdengar di telinga Aminah, Abdullah ka neuwoe bak Allah, brab rot ie mata. Kiban han rot ie mata mi, karena dalam kandungan Aminah 2 buleuen barôh neumeungandong. Nyang jeuet keu weueh Aminah, nyang jeuet keu rot ie mata Aminah, pakri keuh aneuk miet nyoe lahé singoh, roh itanyong bak lôn, "Mak, pat ayah lôn, mak?" Nyoe nyang membuat Aminah meneteskan air matanya. Mi, 3 buleuen umu kandungan Aminah. Sabe-sabe neujak saweue oleh ruh-ruh Rasul Allah sampai trok buleuen keu-9. Buleuen nyang keulhèe neujak saweue lé Nabi Idris, geukheun bak Aminah, "Aminah, gata Aminah bèk gundah, gata Aminah bèk susah, karena dalam kandungan gata, dia bukan manusia biasa-biasa, dia manusia luar biasa." Nyang mana manusia singoh, watèe lahé singoh keunoe u donya, dia akan menjadi seorang nabi, seorang rasul nyang jeuet keu rahmatan lil alamin bansigom donya. Sampai keu 9 buleuen. 9 buleuen 10 uroe, sigohlom Aminah melahirkan, trok peuet droe bidan geukirém lé Allah. Na nyang peugah dua droe, dalam Sirah Nabawiyah neupeugah peuet droe. Nyang peurtama, Siti Hawa, nyang keudua, Siti Sarah, nyang keulhèe, Asiah, nyang keupeuet, Maryam. Beudôh Siti Sarah, beudôh Siti Hawa, beudôh Maryam, beudôh Asiah untuk menemani Aminah melahirkan. Mi nyang meutuwah, abu nyang bahagia. Paih bak malam Senin, 12 Rabiul Awal, kon malam dan kon beungoh, antara malam deungon beungoh, lahélah sidroe nabi, sidroe rasul, nyang rasul nyan geutanyoe peuringati bak malam nyoe. Soe nan rasul nyan, soe nan nabi nyan? Nabi geutanyoe bersama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang jeuet keu rahmatan lil alamin bansigom donya. Ka lahé Nabi. Ka lahé Nabi pun preh lom. Memperingati Maulid Nabi. Nabi ka lahé. Pun preh lom ka jeuet nak wan mandum. Ka lahé Nabi ka. Mi, sibuleuen Nabi geususui oleh Ibunda Aminah. Nyoe lôn koh-koh mi. Keujeuet lôn koh-koh teungku. Karena han mungken tapiôh dakwah teulat. Nyoe mantong ka tadakwah ka sijeuem leubeh. Pane sijeuem, sijeuem leubeh ka. Arab sijeuem teungoh. Nyoe aneuk tanyoe geupreh-preh piala that teuk. Hanjeuet tapiôh teulat. Ka. Sibuleuen geususui oleh Ibunda Aminah. Buleuen nyang keudua geususui oleh Suwaibah. Soe Suwaibah nyan teungku? Suwaibah lamiet Abu Lahab. Geupeumeurdeka lé Abu Lahab kareuna seunang that deungon lahé Nabi. Buleuen nyang keulhèe geususui oleh Halimatus Sa'diyah. Dum na treb teungku, 2 thon. Beudôh Halimatus Sa'diyah geucok Rasulullah, geupuwoe lom keunoe u Meukah, geukheun bak Aminah, "Hai Aminah, adak jeuet Aminah, bèk ilèe lôn puwoe Muhammad. Adak jeuet Muhammad sajan lôn, kareuna Muhammad seuhat that-that, bah sajan lôn keudeh." Ka keuh teupaksa Bunda Aminah neujok Rasul geutanyoe, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad lom keudeh bak Halimatus Sa'diyah, dum na treb 2 thon teuk, jumlah 4 thon. Keutika umu Nabi 4 thon, Nabi bak watèe nyan teungoh neumeu'en-meu'en ngon ngon neuh. Trok malaikat Jibril, neutreun keunoe u bumoe, neuplah dada Nabi. Ikalon lé ngon geuh, ibeudôh ngon Nabi, ijak meungadu bak Halimatus Sa'diyah. Ikheun bak Halimatus Sa'diyah, "Hai Halimatus Sa'diyah, hana lé Muhammad. I Muhammad ka iplah dada." Meurasa takot bak watèe nyan, Halimatus Sa'diyah geucok Nabi geutanyoe, geupuwoe keunoe u Meukah, geujok lom bak Aminah. Dum na treb ngon Aminah mi 2 thon. Umu Nabi menjelang 6 thon. Nabi bak watèe nyan teungoh neumeu'en-meu'en ngon ngon. Meunyoe bahasa geutanyoe jinoe, watèe ka seupôt daerah poh 6 lah tapeugah. Teungoh geumeu'en-meu'en, ayah ngon Nabi ka abéh geuwoe. Na nyang puwoe bahasa geutanyoe keurupuk lah, na nyang puwoe kueh. Ikheun lé ngon Nabi, "Muhammad, lôn Muhammad na ayah. Ayah sayang keu kamoe Muhammad. Seudangkan gata hai Muhammad, gata hai Muhammad hana geusayang lé ayah." Kareuna mi, Nabi umu 6 thon hana geuteupeue lom bahwa ayah neuh ka geuwoe bak Allah. Ikheun lé ngon, "Hai Muhammad, gata hana geusayang lé ayah. Keubukti sampoe inoe hat, hai Muhammad, ayah gata hana geuwoe geujak saweue gata." Keutika nyan neudeungoe lé Nabi, brab rot ie mata Nabi. Neubeudôh Nabi neuwoe u rumoh, neumeureumpok ibunda teucinta Aminah. Neukheun lé Nabi, "Mak, keujeuet mak, ayah mak hana geuwoe-woe geujak saweue lôn. Peue ayah hana sayang keu lôn?" Geujaweueb lé ibunda Aminah, "Muhammad, ayah kan hana sayang keu gata Muhammad. Tapi ayah gata hai Muhammad hana lé, ka geuwoe bak Allah." Keutika neudeungoe lé Nabi, ayah neuh ka neuwoe bak Allah, brab rot ie mata Nabi. Kiban han rot ie mata. Lahé keunoe di ateueh donya tanpa seorang ayah, han sempat neutatap akan wajah ayah. Neukheun lé Rasulullah, "Mak, meunyoe ayah ka geuwoe bak Allah, ka teuntèe mak ayah na kubu. Neumè lôn mak bak kubu ayah. Ka han sempat lôn tatap wajah ayah. Setidak jih mak, lôn kalon kubu ayah mak." Geubeudôh Aminah bak watèe nyan. Neucok Rasulullah neumè keudeh u kota Yasrib. Keutika trok u kota Yasrib, Rasul menatap akan wajah orang tuanya, ayahnya, akan kubur ayahnya. Desya neukalon kubu ayah neuh. Brab lam rot ie mata. Hana treb lé neukalon kubu ayah. Neukheun lé Aminah, "Hai Muhammad, seupôt pun ka trok teuka, watée pun ka jula. Ya Muhammad, tabeudôh tawoe lom keunoe u Meukah. Beudôh Nabi geutanyoe deungon ibunda Aminah beurangkat keunoe u Meukah." Di teungoh-teungoh peurjalanan, Ibunda Aminah deungon Rasulullah, Nabi geutanyoe, Nabi nyang geutanyoe peringati, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, trok u Abwa. Aminah jatuh sakét. Hana treb sakét Aminah, Aminah pun neuwoe bak Allah. Sungguh duka nyang paleng meudalam. Kiban han duka mi. Umu 6 thon Nabi meupisah ngon ayah. Umu 6 thon meupisah ngon mak. Sungguh duka nyang paleng meudalam. Mi nyang meutuwah, abu nyang bahagia. Uroe nyoe cuba tabayangkan mi. Tanyoe mi, umu 30 thon, 40 thon, meupisah ngon mak, meupisah ngon ayah. Mandum geutanyoe han ék tateurimong. Keujeuet han ék tateurimong, kareuna teuringat keu jasa mak. Mak nyang meulahirkan nyawa jadi taruhan. Mak bak geupeurayeuk geutanyoe, geutempoh droe geuh nyang malam kadang hana teungeut. Keupeue hana geuéh malam deumi keu aneuk? Keujeuet han ék tateurimong disaat ayah teuka geuwoe bak Allah. Teuringat akan jasa ayah. Ayah bak geupike keu geutanyoe aneuk. Geutempoh droe geuh bak mata uroe. Geutempoh droe geuh bak ujeuen. Teuringat akan jasa-jasa ureuëng chik. Nyang na ladôm ureuëng chik geujak u laôt. Nyang lam laôt nyan darat hana geudupat. Nyang kadang malam nyang lagée nyoe rupa. Angén nyang ibapot-bapot, ombak nyang beugitu besar. Dub nan kadang jasa ureuëng chik. Na aneuk uroe nyoe nyang hana teurimong geunaséh ureuëng chik. Na aneuk uroe nyoe, jangankan ineuk balah jasa ureuëng chik, malah na aneuk nyang upat ureuëng chik, nyang kheun keu ureuëng chik beurangkapeue. Beudôh jak bak keudè, peugah mak tan paih. Beudôh jak bak keudè, peugah ayah hana beutôi. Mak meupép-pép, ayah hana bèrèh, ayah galak meuatô, dub nan balah jasa aneuk keu ureuëng chik. Mi, cuba taduek tareunungkan. Kadang meupép-pép mak tanyoe uroe nyoe, kon meupép-pép kareuna benci. Bisa jadi meupép-pép mak tanyoe uroe nyoe bak geupeutimang sakét tuboh geuh. Nyang aki geuh kadang keunong sakét. Kadang ureuëng chik geutanyoe keunong gula, bermacam-macam sakét geurasakan lé ureuëng chik geutanyoe. Tapi na di antara geutanyoe uroe nyoe takheun keu ureuëng chik beurangkapeue, malah taupat bak gob bak keudè. Tapeugah mak teuh hana paih, mak galak bak meuatô, mak teuh hana bèrèh. Mi, beungéh ureuëng chik geutanyoe uroe nyoe. Mungken kareuna bak neupeutheun sakét, seolah-olah geuneuk kheun bak geutanyoe, "Aneuk meutuwah, lôn meupép-pép uroe nyoe hai aneuk, kon kareuna benci kukah hai aneuk, tapi hai aneuk, lôn meupép-pép kareuna sakét nyang lôn rasakan." Nyang hana geumeungadu bak geutanyoe aneuk, tapi na di antara aneuk uroe nyoe nyang kheun beurangkapeue keu ureuëng chik. Ureuëng chik dikadang dicela, ureuëng chik kadang dihina. Ingat, apabila geutanyoe uroe nyoe hana paih ngon ureuëng chik, tanyoe akan udeb bahagia di dunia dan di akhirat. Leubeh-leubeh ureuëng chik geutanyoe nyang ka hana lé geuwoe bak Allah, nyang uroe nyoe beurada di alam kubur. Sidroe jatoe, alam kubur nyan nyang geulap gulita, alam kubur nyan nyang seram that-that. Tanoh i sampéng uneuen, tanoh i sampéng wie, tanoh di ateueh, tanoh di miyueb, icupet-cupet lambong ureuëng chik geutanyoe. Seolah-olah geukheun bak geutanyoe aneuk, "Hai aneuk meutuwah, 5 thon hai aneuk, 10 thon lôn kaluwa bak Allah." Nyang takirém hai aneuk padum krek ija kafan. Di mana uroe nyoe hai aneuk, ija kafan nyan ka beukah. Di saat ujeuen itôh, ija kafan nyan itamong, reulungkiek teuboh lôn hai aneuk, rasa teuboh lôn leupie aneuk. Di saat ujeuen itot, itamong reulungkiek ija kafan lôn aneuk, rasa teuboh lôn reukih aneuk. Hana palai nyang lôn harab melainkan bak gata aneuk. Aneuk, tameudoa keu lôn aneuk. Aneuk, tameuseudeukah keu lôn aneuk. Aneuk, hana palai nyang lôn harab melainkan bak gata hai aneuk. Tapi geutanyoe uroe nyoe mi, kadang geutanyoe ka sukses. Leubeh-leubeh kadang harta nyang geutanyoe miliki uroe nyoe, harta daripada ureuëng chik, keuneubah ureuëng chik, rumoh nyang taéh, kadang rumoh nyang geukeubah lé ureuëng chik, tapi lam rumoh nyan tapeubuet maksiet, lam rumoh nyan tapeubuet desya, taseumbahyang hana, ureuëng chik geutanyoe geusiksa lam neuraka. Keujeuet geusiksa, rumoh sa ubeuet hana geujok bak peundidikan agama. Kadang geusiksa ureuëng chik geutanyoe, mungken kareuna geutanyoe bak geupeurayeuk geutanyoe, bak geumita raseuki keu geutanyoe, bak geumita nafakah keu geutanyoe, gobnyan tinggai seumbahyang, gobnyan tinggai puasa, han seumpat geuqadha, gobnyan uroe nyoe ka geuwoe bak Allah, gobnyan teusiksa lam kubu. Tapi tanyoe uroe nyoe hana taingat keu jasa-jasa ureuëng chik. Mih, walaupun awai sigohlom geuwoe bak Allah, kadang ureuëng chik geutanyoe pernah geuharab bak geutanyoe aneuk. Aneuk, di saat hai aneuk gata ka rayeuk ka sukses aneuk, na meuheuet até hai aneuk meusen pikeran. Gata hai aneuk ka tapeugöt rumoh barô, lam rumoh nyan na spring bed aneuk. Na pernah meuheuet até meusen pikeran. Lôn neuéh i sampéng gata hai aneuk. Lôn neuwa-wa tuboh gata hai aneuk, sebagaimana gata wa tuboh lôn uroe masa ubeuet. Namun hai aneuk, han mungken lé lôn kaluwa bak Allah. Aneuk, di saat gata ka na keundaraan barô, na meuheuet até meusen pikeran, lôn neuduek i likot honda gata. Lôn neuwa-wa tuboh gata, sebagaimana gata wa tuboh lôn uroe masa ubeuet. Nyang namun hai aneuk, han mungken lé lôn kaluwa bak Allah. Nyang meutuwah abu nyang bahagia. Mari uroe nyoe tabalah jasa ureuëng chik deungon tameudoa, deungon tameuseudeukah, leubeh-leubeh tameuseudeukah keu fakir miskin, keu aneuk yatim, leubeh-leubeh nyoe di dalam bulan Maulid. Mih, setiap takhanduri, baik takhanduri di meulasah, baik takhanduri di masjid, baik takhanduri di balée. Mari uroe nyoe tautamakan nyang peurtama that ilée aneuk yatim. Malah uroe nyoe kadang takhanduri geutanyoe kadang le nyang hana ikhlas. Tapeujeuet-peujeuet takhanduri nyang pajoh aneuk yatim, meumada hanya deungon ureuëng. Daerah lôn mi watée lôn kalon weueh lôn mi. Kadang lam rantang, lam rantang ureuëng geupasoe. Ipajoh lé aneuk yatim, kan meumakna hanjeuet takhanduri ngon ureuëng. Pakon han tasie manok? Pakon han tajak bloe sikilo sileumo? Nyang takhanduri keu aneuk yatim nyan, geulantoe geupajoh lé ureuëng chik geutanyoe. Nyang ureuëng chik geutanyoe uroe nyoe beurada di alam kubur, nyang teungoh geupreh-preh hidangan daripada geutanyoe. Nyoe ureuëng chik lam kubu, ureuëng tatagun. Na balah jasa keu ureuëng chik. Tapi geutanyoe watée takhanduri keu aneuk yatim, seolah-olah keu aneuk yatim. Watée takhanduri keu fakir miskin, seolah-olah keu fakir miskin. Padahai khanduri nyan peureulée keu droe teuh, peureulée keu ureuëng chik droe teuh nyang ka treb geupreh-preh, tapi tasia-siakan atra nyan. Mi meutuwah abu nyang bahagia, mi. Umu 25 Rasulullah neumeukawen deungon Khadijah, neubina rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Han mungken ulôn tuan peugah kareuna watée ka singkat. Ulôn lakée meuáh beurayeuk that. Umu 40 thon Nabi neuangkat sebagai rasul, umu 63 thon Nabi wafeuet neuwoe bak Allah. Apa pesan Rasulullah? Pesan Rasulullah mi, salah saboh nyoe aneuk. Aneuk nyoe merupakan amanah mi. Bék neusia-siakan. Meunyeusal neusingoh mi keutika neuwoe bak Allah, aneuk nyoe hanjeuet keu aneuk nyang saleh. Berapa banyak orang tua yang menyesal? Keujeuet meunyeusal teungku. Geuhira aneuk, geupoh droe geuh bak geumita raseuki. Tapi na ureuëng chik nyang gagal. Toh ureuëng chik nyang gagal? Maté mak, maté ayah nyang aneuëk tahira, tapapah tajaga. Watée maté geutanyoe, aneuëk nyan hana hadir dalam saf salat. Nyoe ureuëng chik gagal. Tahira jih takeubah harta rumoh takeubah keu jih. Tapi maté geutanyoe hai teupeue lakée amphon desya. Maté geutanyoe hai teupeue dang bak ulée dibaca doa. Nyoe ureuëng chik gagal di ateueh gagal. Supaya tanyoe bék gagal. Nyoe aneuëk. Aneuëk nyoe bék neusia-siakan. Malam neukontrol. Neubantu umi hinoe balée. Bék sampai umi leulah bak geutiyeueb-tiyeueb aneuëk geutanyoe. Neubantu gurée. Sigoe-goe neujak keunoe u balée, neujak kalon tingkah aneuëk teuh. Nyang aneuëk nyan cabak that-that. Itanyoe saboh dua boh. Ét igoe teuh. Bagaimana dengan guru-guru kita? Nyang 10, 20, 30 icong balée. Tayue kheun anakum, kon anakum ikheun. Teungoh gét taseumeubeuet, bulée aki di tarek. Teungoh gét taseumeubeuet, itanyoe pat neubloe peci nyan teungku. Macam-macam kasus di balée. Batée hana trok sigoe minggu beukah bak kulah. Cara irah aki, lheueh irah aki cok batée iglawa. Duop lé beukah. Nyang tanyoe na geulakée péng buleuen, kon ureuëng gampông nyoe. Na péng buleuen 10 ribée, ka tapeugah teungku buka proyek. 10 ribée ho péng buleuen nyan na. Dubna na péng buleuen 10 ribée. Na aneuëk miet 30 droe. 10 ribée kali 30 droe padum sagai. Padum? 10 droe, 30 droe, 300 ribée. 300 ribée meukeulampu han seb. Bék lé taneupeugah ngon geujieb ié gurée icong balée. Tapi na ureuëng chik geukheun keu gurée barang geupuih. Kira-kira hana seunang tajak jok beuet. Tacok aneuëk tapeubeuet keudroe teuh. Taneu-eu mangat peubeuet nyan. Buet nyang paleng hék, buet peubeuet aneuëk miet. Beuneupatéh dan meuneuyakin. Nyoe kon. 10 ribée mupék-pék. Ladôm cit hana meujok pih. Ladôm meutada kalon ka trok 10 buleuen geumupék.